We will do a work equally. Okay. Eh, waziri, eh, gwatebire ngokora more egasi equally motari gotwara gwanchereria. Kero kende chigwodi nchire okonyora chire chingare ake, eh, chibuete echinde, eh, in terms of population, in terms of uh, eh, area, kwanyora chire chinene, okonyora chipara ne chinyinge chitagere korosigwa. Naki mogocha mwa treat? Eh, mbuya mono omorari, na eki nakio egento twachakeire, ntwarue eproposal na aba MCA ntwaikaransa tokaigwanana, ekero omo MCA ako budget, ntwarue ebudget ya aba MCA babwente through the ceilings, about 41 million, ekero omo MCA nere okorigia eward yane in demands ye chibara, chibesa ere enga nkobeka chiraisane chibara chiane. Mbare babegete 15 million, naro obegete 10 million depending ne chibara abwate within eward yaye. Yes. Nabo oranyore obegete chibesa chinyinge ase nyagitari, obegete chibesa chinke ase epaara, gose onde onyorire nabwate okomigwa ase chipaara, obeke chibesa chinyinge ase chipaara, bono next next financial year ebudget eye nagotebete okorosia. Etokorosia, toinvolve abanto baminto through their representative na aba MCA. Batebe ng'aki chipaara inche bwone ne chisaregete, ntagete kobeka chibesa chinyinge ndoserwe chipaara. Yes. We'll follow that proposal chia aba MCA torosie chipaara. Nabo oranyore ng'aki inche nabeke chimilioni ikomi, kiagera timbwati chipaara chiane mbuya chire. Yes. I will do nabo ngokora chipaara chinkaria. Lakini oria oroche ng'aki epa eward yane enene tiga mbeke chibesa chinyinge ase chipaara so that I can be able in this financial year ndosie chipaara chinyinge. Alright. So next time you will see things have changed completely. Twaroche chipaara ase oko ase okoreng'ani totabwati gwanchereria. Asante sana waziri. Eh, Kisii County is one of the advantaged eh, counties ekiagera neyemo ye chicounty chibwate eh, Kenya Institute of Highways and Building Technology ere aiga Kisii Training Center. Eh, timanyeti ng'a nkobwatana ki kore egati ye ya Kibit ne serikali ye county ya Kisii ase okorosia nonye ne chipaara ekiagera na abanafunsi nkorora tore abande bagosomera ororo. Timanyeti ng'a moroberi ki oro eh, ase eh, ase eng'ana eyio. Mbuya mono omorari. Tiga ng'akere abanto baminto the Kisii Highway and Technology Institute. Eh, we have a close partnership na barabwo, nkagete nachiete ase ase embeo, ekero twaba batoboria mbatari chipaara, ba abanafunzi babo baende barosie as practicals. Twabaa chipaara kianda, ase chiward isato, Yes. that's Keumbu, Birongo, na Ibeno Yes. to start with. Aha. Eh, baroche chipaara echio to the standard eri bagosomerigwa. Yes. Inkagete that pit- partnership ntwabaakera mbuya mono ase ogocha in, eh, in full force tochake gopartner nabarabwo chipara bakorosia we use them as role models nonya ekero tokorwa contracts to other people we do we look at them as benchmarks twachia korosia chipara chiaito twarosia the standards because we have to maintain the standards yokorosia chipara chiaito chinyare koba chikoba chingiya naende eh, ngokora tore benchmarking to other counties who have been able to do good roads chikomenya for long. Okay, asante sana bwana waziri. Eh, kero kende eh, omanyete gwatukwanera amang'ana a standards nchire otagere koba met ekero epara ekorosigwa eh, nabo we understand most of them na abanafunsi batagete korosia epara ng'aki eranyarekane mobae chipara chinene eh, don't you think ng'a kero kende chipara echi nabo chirabe substandard naende as a county eh, materials echi bagotumeka ine nkoba support more in any way? Eh, Institute ya Kibit Yes. nebwate nkonyora bare funding Right. nkonyora bare funding eh, eyio ekoba funded by the national government Right. and other stakeholders Yes. eh, bakoba bakobeka ase okorosia chipara bono ekero tokobaa chipara ekero tokobaa chipara chiri bakonyara komanage bakorora mbabwate funds naende ekero twabaire chipara nkobeka tore our engineers to do the standards naende Kibit nebwate qualified engineers Right. who will be able to inspect chipara echiarosirwe to the correct standards because they need to maintain standard ba, ba cascade this knowledge to the to the students Yes. Uh, asante sana uh, bwana waziri uh, nabori riswali riria ekiagera uh, twarorire abanafunzi korwa ase uh, rishirika riria Kenya Institute of Highways and Building Technology uh, bakorosia obopara oboke oboke. Ase eng'encho ya practicals eh, naki kiagera naboria nkero kende ng'aki eranyarekane baegwe chipara barosie. But I think you have answered ekiagera nkobwatanana bare na abaengineer korwa ase ecounty koene ki ng'a chipara echio nkoba chire standard. Twarora chipara chinyinge bono waziri eh, chikorosigwa eh, ditching teri gokorwa buya eh, kwanyora chipara echi naende amache abutoire chipara ase obwango. Timanyeti amang'ana a drainage ase chipara chiaito waziri eh, emoroberi ki gwakora rende koene ki chipara echi ng'a nkorosigwa chire boronge ase ensemo eyio. Eh, ase ekero nagotebia togochaka korosia chipara, togochakera from bill of quantities. Ekero omoengineer akogenda ko measure quantities chibwenerete gokorwa ase epara, drainage is part of it. Na ekero togochia goakana chipara echi, goika twahakikisha amakarabati nabekire, drainage nekorire before epara etaraakanwa. So chipara ngochikorosia buna inche omowasiri I will be able to inspect inche bweka omonyene nagenda epara naro ng'aki keri kiarigetwe ase epaper kiare gokorwa epara eye etware good drainage mache taeta para epara eye enyare koba for long Yes. eki ekorwa. Igo drainages omorari nkogohakikisha na abanto baminto batotegererete Yes. Bategerete enka y'omogusii nkobakia chipara tochikorosia ne chipara chire standard chibwate good drainage na chigochi kodumu ase amatuko amange chigochi ko need chibere chinke ase oko maintain in the next coming years. Ah, Waziri, eh, chipara chie chicounty chitantanie abanto sana ng'aki bagokora bamanye echi nechie chicounty eye national government ekiagera ogochi koboria omo MCA, omo MCA ogotebia ng'a epara eye etarete county ekorosia, eye national government, mwananchi tamanyeti gento ekio. Takamanyeti ng'a eye neya national government, eye neye ecounty, eye enkura ekorosia, eye enkena, eye what, mwananchi tamanyeti riria atagete korora epara ekorosiwa. Na omwananchi oyo iga fall into ki ago fall in Kisii county ase omowaziri bw'amang'ana e chipara aro. Timanyeti ng'a kero kende waziri ng'aki orakonye egento ekende omwananchi akebwate boronge. Ah, mbuya mono omoraria. Eri ne riswali rinyinge ri- ri- riswali naborigwe mara ange ase ngoeta, buna epara eng'aki esaregete kwanyora epara eyio it has been contracted na kera. Right. Lakini inche buna omowasiri bwe chipara bwo Kisii County, ne riswali nkoborigwe naende tinkoba ting'ansa. That's why we collaborate Yes. na abanto ba kera, Right. kena na kura. Right. Ntwateba what we egento togochi gokora, we kato share work plans. Yes. Nekero epara ekorosigwa goika etware signages in agency ki ego support that para. Yes. Ntobwate county roads, ntobwate kura roads. Most more especially as tokonya gotwara con, eh, contradiction is kura and kera, eh, kera and Kisii county Yes. roads. But then chipara echionsi ne chia Kisii county. Eh, inche buna omowasiri bwe chipara ekero epara yasarekire Whether ne ya kura, eya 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 kera, eye county, we need to come in, we have the partnership twatebani ng'aki epara ng'aki togokora. Chipara nchire chiaretwe kera, chigokorwa na kera. Yes. I think they are on the road. Ne chipara nchire chia ecounty eyio chikoba overseen by aba MCA. Bono ntagete kobatebia abananchi, chipara chionsi Ntoreri kobaeresa na ekero twachaka gokora chipara nkobeka tore signages support funded by Kisii county, funded by the national government through KERA, KeNHA and that one will be known. Ntwaigwanana ayio nakorwe sena ase abananchi bamanye ng'aki nkere egokora epara eye because esignages nero abanto Yes. bakorire signboard. Alright. Abanto bakora neri bagokora. Ah, waziri timaeti ng'a mbwango ki obwate ekiagera amaswali nare abere atato iga eh, na mwananchi nare otagete koboria ribori rinde timaeti ng'a kero kende na haraka ki obwate ekiagera kanga ntwira naye iga ekero twakorire amang'ana amaya ye chinsa isato eh, nde toire nonya dakika ikomi iga ikomi na isano eh, omanye kogenda nimaete eschedule yao nere nere tight timaeti ng'a kero kende notware chingaki echio lakini totaraika abwo riswali ndire erimo Like now I have a practical example y'epaara ekorosigwa korwa chinsemo chia Keumbu kogenda Nyamware. Ase okonyora ebigingi nabo bibekire buya, epaara ekorosigwa eikasegete eikasegete korwa gati korwa obogatagati onye 30 30 meters gochia maate, 30 meters gochia rogoro. Kwanyora ng'a kero kende omonto nare aiga ere ore rigego ake. Yabidi ere atigwe, oyonde amigwe zaidi. Timanyeti ekero ekero akorwa ekeroro kiaye, aye buna omowaziri ase ecounty ya Kisii, ekiagera oyo nomomenyi bwe o Kisii county, netoka national government ekorosia epara eyio. Timanyeti ng'a ng'aki agocha okonyeka. Mbuya mono omorari, ekero epara ekorosiwa gose ekoigorwa, Ndio. ngokora tore egento iga public participation. Right. Chiatwara minutes. Ndio. Twarigereria ng'aki ng'ai tokorosia epaara toikeri, na baria bagokunwa batebiwe ng'aki epaara egoika, na measurement chi'epaara nchi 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 ngotebiwa chire Yes. during public participation. Bono. Ayio ekero ekerero giachire abwo, nkorigereria tore ng'aki nki richiko rigokwana igoro y'epaara. Yes. Naende participation nchiakoretwe, abanainchi mbabete involved, minutes nchiarigetwe, ebi nabio tokorigereria twateba ng'aki epaara eye iga ebwenerete goeta, ebwenerete goeta, nekunete oyo tekuneti oyo. Igo ntori gochia gotwara gwanchereria ase okorosia epaara. Okay. Goika tokore epaara, ne standard chiroo, na amachiko aroo, na tobwati amachiko a Kenya, nagototebia naende tokore chipaara ase oboene, na obwasiokwa. Eh, igo waziri onde oratware ekerero kero kende abisi yao naigoire? Naigoire chingaki chionsi. Okay, asante sana. Eh, nakobori waziri timaeti ng'a mbwango ki obwate lakini nabo torakorera agwo onye kobwate bwango ekiagera nimaete ng'a eh, nobwate shughuli chinyinge. Tiga Eh. tiga ng'ake mbuya mono ase eng'encho yokonyora ebiro biao eh, gokwana eh, na omomenyi o Kisii County goetera Kisii FM. Ah, I think ng'a kero kende naende ekero torakwane noiche aiga tokwanere ebinto ebinge eh, ntomotegereri ribaga nere chingaki echio eh, oria oratware ribori anyare koba gakoboria. Ah, mbuya mono mbuya mono omorari naakire mbuya mono ase ase oborai bwa Kisii County enka y'omogusii ase ogotwarigani intwe buna abamenyi ba Gusii iswali rinde moratware obisi yaito naigoire obisi y'omogabana naigoire naende nkobaakera mbuya mono ase ogotwaa ribaga riogokorera abagusii bonsi egasi.